enw fi di Arian, dwi'n 24 oed a dwi'n byw yn Afon Wen, Pwllheli. Dwi'n rhaid sporty, licio ffwtbol, rygbi, netbol. Party tricks fi, dwi'n gallu dryglo chdi fach a fydda wneud y diablo. Petrified o spiders, dwi'n absolutely petrified. Pam dwi'n single? Cwestiwn da. Methu ffeindio rhywun sy'n gwybod sydd wedi drin hogan yn iawn. Does am llawer o hogi ar ôl Pwllheli, really, yn gwybod sydd wedi fynd ag enod am dates. Taith fi yw tall, dark and handsome. Ffynnu, maen nhw'n gorfod yn ffynnu. Gawn ni weld be allwn ni wneud. Enw fi di Shôn, dwi'n dod o Rosisa a dwi'n 25 oed. Dwi'n ofyn speeders. Y match perffaith i Arian, falle. Disgrifio fy hun fel person outgoing, easygoing, hawdd i gael laff efo. Dwi wedi bod ar dipyn o ddets. Do, dwi wedi bod lot. Dwi'n mynd i ddweud faint. Felly be di teip, Shôn? Dwi'n licio nhw'n rhy dal. Hogan. Maen nhw'n gwarw bod fi'n barod i just neud pethau spontaneous a mynd i rwla, pryd bynnag. Gen i un peth sy'n creepio bobl allan weithiau pan dwi'n mewn parti, just felly clicio jaw, nes i dislocation jaw unwaith. Dwi'n clicio fo. Difyr iawn. Dyna ni wedi cyfarfod Shôn ac Arian, ond be fysa nhw'n wneud ar y det perffaith heddiw? Swn i'n licio mynd i Niagara Falls. Swn i'n licio gwneud activity. Rhywbeth fun, fatha go-karting neu... paintball yn great cool hefyd. Swn i'n galw fi'n romantic, ond dwi'n gallu bod bach yn softy. Swn i'n licio rhywun sy'n rhy cocky ac yn arrogant. Cocky. Habit, dwi ddim yn licio mewn ddyn. Mynd ar ffôn nhw, gormod. Eri sy'n creu Gwynedd nhw. Yn drwyddo fi. Be dwi'n ddisgwyl? No idea. Dwi'n yn gwybod beth da gobeithio. Dwi'n meddwl fydden ni mynd ar y tren, neu mynd am fish and chips a wedyn ni cydolwyd am ice cream. Swnio braidd fel eitem pnawn da. Dyna ddigon o fiwsig ffrenig hafaidd am y tro. Felly, pa mor nerfus ydy Shôn? Dwi'n meddwl eithaf droi dderi, de. Dwi'n meddwl gwrs neithis efe. Dwi'n gael ymadael ar det drwy blaen, so ella sef o gallu digwydd eto. Ia, yna diolch. Ti'n iawn? Ti'n bad. Dyna chdi? Shôn. Iawn, Arian dwi. Arian. Ti'n iawn? Iawn, diolch. Ydw. Ti'n dod? Rhyfedd yndi. Yndi fel mach yn rhyfedd yndi, actually. Ti'n nerfus? Yndw, bach. Oed, chbach, oed. O, meddwl ni'n iawn, sti. Na, dwi'n gwybod. Ti'n dod o? O Bornewydd, wel, Rosisa. O, eisiau ysgofant? Do. Do, eisiau'n disgofant. Do, dwi'n bydd ochr Pwllheli fan ddo. O'n i'n meddwl bod fi'n nabod chdi. Ti'n nabod fi? Do, o'n i'n meddwl bod fi'n nabod chdi hwnna. Ti'n mynd edrych yn ffamiliar i fi, Chdi blwyddyn o dan fi. Yn tydi Cymru'n fach? Dwi'n meddwl. Ac yn tydi S4C yn clici? Be possible. Ie, dwi'n meddwl bod fi'n cofio chdi. Be ti'n meddwl fydden ni'n neud, yw? I have no idea. Na. Dwi'n gwybod. Beth exciting gobeithio. Gobeithio bod o'n rhywbeth outdoorsy. Dwi'n eisiau bod yn stuck to hwnna dôn lun. Na, mae'n neis yndi. Yndi. Yndi gobeithio. Trafod y tywydd yn barod. Gwych. Yn y gobaith eich bod chi'n bondio'n well ac yn lle mynd am bryd o fwyd diflas, heddiw byddwch chi'n gwneud y dares fydd y lle yn ei roi i chi. Exciting. Diddorol. Ia, dares. Dwi'n mynd un am y droi ffwr o challenge bech de, so... Na, na, rhywun chwaith Gwneud be nawn ni. Bydd o'n ffyn. Bydd o'n hwyl i ni fel gwylwyr. Tybed be di argraff gynta'r ddau o'i gilydd felly? Mae'n ogyn neis, mae'n fod yn ogyn iawn. Del. Dwi'n meddwl bod hi'n teip fi ar y funud, de, ond felly ni di newid yna iddi. Dwi'n meddwl cofio sy'n berson oedd fi'n am byd yn ysgol, 10 oed oedd ni, ond dwi'n cofio Gwynedd fi. Dwi wedi byw mewn llwyth o lewyd anyway, so sy'n ni'n probably nabod rhywun anyway, sort of thing, ond illa fod o'n det. A'r ffawd o wneud dares ar ei det gynta? Dwi'n meddwl briliant. Dwi'n am disgwyl. Ac mae'r disgwyl bron ar ben. So, be di hwn ta? Iawn, oce, let's have a look. Does dim bwyd mwy rhamantus na gweld person yn popio cwestiwn i'w gariad yn gyhoeddus. Heddiw bydd pobl ar y stryd yn siŵr o wirioni wrth i un ohonych chi ofyn i'r llall i'ch priodi. Mae hyn i gyd i ddod ar y lle heno. Oh my god! Yn gynharach yn der i Garu, fe gafodd Shôn ac Arian glywed ei der cyntaf. Heddiw bydd pobl ar y stryd yn siŵr o wirioni wrth i un ohonych chi ofyn i'r llall i'ch priodi.
Oh my god, dwi'n nabod pobl yma. Dwi'n meddwl bod neb yma, so... O'n i'n byw yma. Agor y bocs felly. Iawn, oce. Open it. O, modrwy. O, lovely. O, neis. Gyd i roed fi wedyn, iawn. Iawn. Y fodrwy oedd hi'n meddwl, ond i ffwrdd ar ddau at stryd fawr Porthmadog a chynllwynio. Oce, mae yna ddiffyn o bobl yn dod o fwnco wan. Hwna'n y pink fwnco. Ti'n gweld hwnna? Hwna'n y pink. Pa yna, hold on, hein yma. Yeah. So, yeah, lovely. Okay, great. Hon yma. Excuse me, do you mind taking a quick photo for me? Oh, can we get a full photo? Yeah, we just want to get a full photo, if that's okay. Which one? Hold on, no, hold on. Oh my god. Oh my god. Arian. Dwi'n dweud bod efo'n gyrraedd onest 5 mlynedd. Oh my god. Ti'n mynd i bod i fi? Gorfoledd llwyr i'r trigolion. Oh my god. A sos gyntaf i Shôn ag Arian. Edrych yn addawol iawn hyd yma. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Caric fi. Wel, wrth nhw gymryd o dda iawn, dyn ni'r expert da hwnna. Do'n i'n crio? Oedd, do'n i'n crio, diwedd. Bechod. O'n i'n teimlo'n bach yn euog ar ôl i ffeindio allan bod y dynas oedd i crio e. Ond nos yn wedi mor hapus yna. Thank you very much. Diolch. Lle wedi fynd nesa ar ôl hwnna e. Yn naturiol at yr ail dder. Ww, eto. Here we go. Here we go. Ti'n barod? Ti'n siŵr an? Dyna... Nesa, byddwch chi'n prynu rhywbeth mewn siop, ond yn dychwelyd yr eitem mewn cyflwr ychydig o wahanol yn fuan wedyn. Mi byddwch chi'n benderfynol a gael eich arian yn ôl. O, mi'n ffain, mi'n drynu yna. Gem. Gem? Ti'n gem? Gem. Na i diffyn Let's go. Mae'r ddau wedi dewis eu targed. Y becws. Gai cymryd bait allan, a na'i stwffio'r modr i fel. Iawn, oce. A na'i ddeud o... Shôn yn gwneud y mwyaf o'r fodrwy ers y der cynta. Synhwyrol iawn. Ti'n mynd dant, ia. Jyst yn ffwgo. So fydda dweud yna. Iawn, oce. Dyna nhw'n cyn yn dwyt. O, fes i'n edrych yn eis. O, ni'n gweud pancakes. Haia. Haia. Na gael un o jam donuts. Donuts efo jam, ia? Ie. Un jam donut. A un chocolate eclair, sgwch e. Diolch yn iawn. Diolch. Tara. Y cynllun yn gweithio. Hyd yma. Stwffio fo fewn. Y fodrwy, mae'n i'n meddwl. Iawn, oce. Iawn, dwi'n rhoi fo'n rhan iawn. Iawn. Brilliant. Dyma chi. Dwi'n frathu fo'n i donuts yma. Mae'n y fodrwy nhw. Oh my god. Dwi wedi chipio dant hyd. Iawn? No, jyst bod wedi chipio. Mae Shôn yn y sefyllfa berffaith i gymryd mantais. Mae o'n siŵr o wthio am dorth am ddim, os nad mwy. Dos bosib. Na, mae'n iawn chyd. Mae'n iawn. Na, mae'n iawn. So well gen i gael ymhres yn ôl, so mae'n iawn, sori. Sorry. Dwi'n iawn os dwi'n gael ymhres yn ôl, dwi'n iawn, yndi? Ti'n misio? Na, diolch, sori. Na, god. O, dwi'n sorry am hynna, da. Mae'n iawn. Really sorry am hynna. Yndi, jyst dwi'n chipio fi bach, yndi, mae'n iawn. Dwi'n chipio fo fewn. Siomedig iawn, y ddau yn gyndyn o fynd y cam ychwanegol i wylwyr y lle, ond dylia bod nhw wedi cael eu harian yn ôl. Iawn, ti'n bach yn gamu amdano beth. Ti'n mynd mor drwg, ond oedd hi'n dynas mor neis. Fanna, dyna i, ond di chwalu diwrnod i. Ond nid da lle gellir gwell. Dylen ni di mynd o hwnna lot bellach dyn. Don. Unwaith nathon ni o'na, nathon ni ffeindio allan bod wedi mynd, mae wedi ffonio suppliers a mae wedi mynd yn bonkers. So, mae'n ni neu fi tyfu bach lot gwaith, dwi'n gwir. Supplies! Ac mae yna fwy i ddod. Felly, ydy'r ddau ma'n dod ymlaen mae'r ddag mae'n ymddangos? Mae det yn mynd yn rili dda, mae'n hwyl. Yndi, mae'n rili dda. Dal yn siŵr iawn os mae'n teip fi ta be, so. Ynddo, dwi'n dod i'n nabod o. Dwi'n dod i weld sut mae'n digrio mewn gwahanol situations yn bethau fel la. A gweld sut mae'n teimlo dan pressure. Mae'n torri bob un boundary lawr yn syth. Ffordd lot haws i ddod i nabod pobl. Dwi'n yn gwybod eto os oes o spark yn fideo. Mae'n mach yn fuan, deud, dwi'n meddwl. At y trydydd der, felly. Here we go. Mae'n anodd gwneud arian drwy fysgio. Mae hi'n anoddach fyth gwneud arian gyda un person allan o diwn a'r llall yn chwarae gitar. O, gan i weld sut fyddwch chi'n ei wneud ar y stryd heddiw. Byddwch chi'n canu eich caneuon eich hunan. O, gyda ni ddeg gitar a'i canu. Dwi dda'n canu ddo. Iawn, cool. Shôn yn hyderus. Falle yn or-hyderus. Stretch. Cwch di gyda beth intro. 3, 4.
pan swn i fel arfer yn neud ar det, mae'n siŵr. Ond ie, mae'n bod ffyn. Canu yma, ydych chi watcha ni yn canu! Mae'r det mwyaf rhyfedd dwi'n rhaid bod ar y mywyd. O ran hwyl dwi wedi cael amser da, ond dwi'n gwybod o ran match, lle. Hit it! A buan iawn y mae hwyl yn gallu troi'n hunllef. Yeah, yeah, work the guitar, yeah, yeah, yeah. Oedd y der lot o embarrassing oherwydd do'n neb yna. I'm calm, pen fi ddim. Dylen nhw'n gallu handlo'r der na dwi'n meddwl, de. Ti'n siŵr dyna? Ne. Ie, just... A dyna ddiwedd hynna. Bron. Swn i'n mynd i gweld eto, illa pwy o wir fe sy'n wedi digwydd. Dwi'n meddwl bod hi'n thorough laid back. A barod i gael hwyl, ond ella barod i gael gormod o hwyl. Felly sut brofiad oedd dod ar deir i Garu? Rhyfedd. Thanks. Dwi'n meddwl dwi isio byth wneud un byd fel hyn chwaith eto. As in... Oce. Diolch. As in y pranks a fe. Ond allwn ni ddim gorffen heb drio. Ni beth der bach ar ôl yn syml, snog. Nath ni gael yn gyna? Do, da ni wedi gael un. Do, da ni wedi gael kisses, snogs. Do. O flaen fawr. Dwi'n mynd i'r camera fe. Dwi'n mynd i'r fai. Yndi, mae'n gofod o chicken. Y lle wedi cracio rhywun arall felly.